Хаҫат-журналта, радиора е телевиденире вӑй хурать-и журналист, вӗсем пурте пӗр тӗллеве пурнӑҫлаҫҫӗ. Хӑйсен яваплӑхне туйса кашни пулӑма, кашни пӗлтерӗшлӗ хыпара халӑх патне витӗмлӗ те васкавлӑ илсе ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Кӑрлач уйӑхӗнче журналистсем, полиграфистсем, пичетпе ӗҫлекенсем хӑйсен профессиллӗ уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Раҫҫей пичет кунӗ умӗн Чӑваш Республикин журналистсен союзӗн председательне Валерий Комиссарова студие чӗнтӗмӗр. Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ журналисчӗ ят пулать-и? Профессиллӗ уява журналистсем мӗнле кӑтартусемпе кӗтсе илеҫҫӗ? Валерий Петрович нумай ыйтӑва уҫӑмлатрӗ. Валерий Петрович, эсир Чӑваш Республикин журналистсен союзӗн председателӗ пулнӑ май малтанах ҫакӑн пирки калаҫар. Каласа парӑр-ха, ҫак пӗрлешӳ мӗнле тӗллевпе тата хӑҫан йӗркеленсе кайнӑ? Пирӗн журналистсен союзӗ республикӑра вӑл чи ватӑ союзсенчен пӗри. Ӑна 1923 ҫулта июль уйӑхӗнче йӗркеленӗ. 23 ҫулта июльте пӗрремӗш съезд пулса иртнӗ. Писательсемпе журналистсен Канаш союзне туса хунӑ. Мӗншӗн Канаш ят панӑ? Мӗншӗн тесен вӑл Канаш хаҫатра ӗҫлекенсем пуҫарӑвӗпе туса хунӑ. Ҫак Золотовсем тата ыттисем вӗсем журналистсемпе писательсен союзне тума ыйту ҫӗкленӗ. Вӗсем хӑйсем съезд ирттернӗ. Ҫак активистсем, союз йӗркелекенсем, вӗсем пурте Канаш хаҫатра ӗҫленӗ. Калас пулать ӗнтӗ, чи малтанах ун тӗллевӗ вӑл журналистсемпе писательсен ӑсталӑх шайне ӳстересси, вӗсен тавракурӑмне ӳстересси. Ытти тӗллевсем те паллах пулнӑ. Вӗсенчен пӗри вӑл писательсемпе журналистсен пурнӑҫ условийӗсене лайӑхлатасси, вӗсене хваттерсемпе тивӗҫтересси, унсӑр пуҫне ҫак ытти социаллӑ ыйтусене татса парасси, санаторисем, курортсем тата ытти ыйтусемпе те ҫак союза ӗҫлеме тӗллевсем лартнӑ. Журналистсен союзӗнче паян мӗн чухлӗ пайташ-ха? Вӗсен йышӗ мӗнлерех шайра ӳссе пырать? Атӑл тӑрӑхӗнчи чи пысӑк союзсенчен пӗри. Вӑл 500 ытла журналиста пӗрлештерсе тӑрать. Уйрӑмах пирӗн союз юлашки ҫулсенче ӳсрӗ. Ҫак калӑпӑр пӗр юлашки 5 ҫул хушшинче пирӗн ҫамрӑксем питӗ нумай кӗтӗҫ союза. Вӗсен йышӗнче пултаруллӑ журналистсем чылай. Унсӑр пуҫне пирӗн университетра вӗренекен пулас журналистсене те пир хальхи вӑхӑтра союза илтӗмӗр. Калӑр-ха, Валерий Петрович, журналистсен союзӗн пайташӗ пулни мӗн парать? Пысӑк укҫа ӗҫлесе илме вот хальхи вӑхӑтра ҫамрӑксем калаҫҫӗ, пулӑшать-и вӑл, чи малтанах ҫак, ҫак енчен пӑхаҫҫӗ. Паллах, унӑн урӑхларах тӗллесе вӑл пултарулӑха ӳстерсе пыма, Ҫак енӗпе эпир ҫамрӑксене илетпӗр. Вӗсен пултарулӑхне ӳстерсе пыма, вӗсен ӑсталӑхне малалла туптама. Ҫак пирӗн союзӑн пайташӗсем тӗрлӗ конкурссене хутшӑнаҫҫӗ. Республикӑра, унсӑр пуҫне Раҫҫей Федерацийӗн журналистсен союзӗ ирттерекен чылай конкурссене вӗсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем тӗрлӗ мероприятисене тухса ҫӳреҫҫӗ. Калӑпӑр, иртнӗ ҫул журналистсен союзӗ чылай мероприятисем ирттерчӗ. Вӑл Санкт-Петербургра, Мускавра, унта та пирӗн ҫамрӑк журналистсем хутшӑнчӗҫ. Пирӗн союз ирттерекен мероприятисене журналистсем, конкурссене союз членӗсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вот ҫакӑ енчен, паллах, вӗсене вӑл малалла аталанма пулӑшать. Ку енӗпе Раҫҫей Федерацийӗн журналистсен союзӗ тӗрлӗ енлӗ ӗҫлет. Валерий Петрович, эсир калар ӗнтӗ, журналистсен союзӗ тӗрлӗ конкурс ирттерет тесе вӗсемпе те куракансене паллаштарса хӑварсан аван пулмаллаччӗ. Сочире кашни ҫул пресса фестивальне ирттереҫҫӗ. Сентябрь, октябрь уйӑхӗсенче иртет. Унта пирӗн республикӑри журналистсен союзӗн делегацийӗ те кашни ҫул хутшӑнать. Ҫавӑнта тӗрлӗрен конкурссем, унта тематика енӗпе, унта район хаҫачӗсен, хула хаҫачӗсен уйрӑм, унтан телевиденин конкурсӗсене ирттереҫҫӗ. Унта ТЭФИ конкурсӗ ятарласа пӗр кун ҫак ТЭФИ конкурса пӗтӗмлетеҫҫӗ, журналистсене чыслаҫҫӗ. Ҫакӑ вӑл питӗ пысӑк шайра иртекен мероприяти. Пирӗн ҫав вӑхӑтрах Чӑваш Республики шайӗнче те журналистсем валли конкурссем пайтах. Тӗрлӗ конкурссем ялан ирттеретпӗр. Чи малтанах калас пулать, вот эпир тӗрлӗ министерствӑсемпе, ведомствӑсемпе ирттеретпӗр. Чӑваш потребсоюзпа кашни ҫул. Паллах, чи сумлӑ конкурссем вӗсем. Элгер премийӗ, Николай Васильевич Никольский премийӗ, Леонид Ильин премийӗ. Виҫӗ преми ҫак юлашки тапхӑрта чи сумлӑ премисем пулса тӑчӗҫ. Уйрӑмах вот Элгер премине. Ӑна эпир 1974 ҫулта, часах тепӗр ҫул 50 ҫул ҫитет ҫак преми йӗркеленӗренпе. Ҫак преми лауреачӗсем пирӗн республикӑри паллӑ журналистсем, калӑпӑр, радиора, ҫакӑнта телевиденире ӗҫленӗ журналистсем Юрий Князев тата ытти-ытти нумай журналистсем лауреатсем пулса тӑчӗҫ. Никольский премине эпир кайран 2002 ҫулта йӗркелерӗмӗр. Ильин премине тата каярах йӗркеленӗ. Ҫак пӗтӗм ҫак виҫӗ преми пирӗн журналистсен союзӗн ҫӗр ытла журналист ҫак лауреатсем пулса тӑчӗҫ. Ку конкурссене вӑл е ку темӑна ҫутатакансем хутшӑнаяҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ТЭФИ евӗрлӗ республикӑра пӗр преми йӗркелеме палӑртмастӑр-и? Эпӗ асӑнтӑм ӗнтӗ, каларӑм, ҫак ТЭФИ конкурсне пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн журналистсен союзӗ чылайранпа йӗркелесе ирттерсе пырать. Пӗр вӑхӑтра кунта пирӗн патра та килнӗччӗ, унта Познер та килнӗччӗ ҫак. Ҫакӑн регионти итогӗсене пӗтӗмлетнӗччӗ Шупашкарта. Ӑна питӗ астӑва паллӑ журналистсем, Мочалов, унта ытти нумай-нумай журналистсем килнӗччӗ. Но эпир халӗ ҫак пирӗн Раҫҫей Федерацин журналистсен союзӗ ҫак конкурса пӗтӗмлетет, эп маларах каларӑм, Сочире унӑн итогӗсем тӑвать. Унта пӗтӗм регионти журналистсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Но, паллах, халиччен ку ыйтупа эпир ӗҫлемен регионта. Ну, ҫак конкурсӑн итогӗсене Россия журналистсен союзӗпе калаҫса унчченхи пекех пирӗн регионта та пӗтӗмлетме пулать. Республикӑри журналистсем пирки сиртен лайӑх пӗлекенни те ҫук. Журналистсен союзӗ йӗркеленипе калем ӑстисем, радио тата телевидени ӗҫченӗсем пирки кӗнекесем эсир пӗрре мар кӑларнӑ. Ҫавӑн пекех пирӗн ытти ӗҫ те тунӑ эсир. Вӗсем пирки куракансене кӑштах каласа парсан аван пулмаллаччӗ. Юлашки ҫулсенче эпир хамӑрӑн журналистсен союзӗн кӑна мар, журналистсен журналистика историне тӗпчес енӗпе чылай ӗҫсем туса ирттертӗмӗр. Халиччен кун пек пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫсем тухсах кайман пирӗн хамӑр журналистикӑпа. Чи малтанах эпир 1997 ҫулта кӑларма пуҫларӑмӑр пирӗн хамӑрӑн проект, эпир йӗркелерӗмӗр вырӑсла Чувашская республика приглашение сотрудничества кӗнеке. Ӑна эпир чӑвашла, вырӑсла, акӑлчанла ну, ытларах ӗнтӗ унта вырӑсла тата акӑлчанла текстсем. Ӑна эпир вунултӑ ҫул кӑларса тӑтӑмӑр. Ҫак вунултӑ кӑларӑм пулчӗ вӑл. Ҫак кӗнеке унта республикӑн пурнӑҫне кӑтартнӑ районсем мӗнле аталанса пыни, культура, искусство, тӗрлӗ отрасльсем мӗнле аталанса пыни пирки каласа панӑ. Но ҫав вӑхӑтрах ҫак кӗнекене кӑларни ытти проектсемпе ӗҫлеме май пачӗ, укҫа-тенкӗ ҫисе илме май пачӗ. Эпир малтан тытӑнтӑмӑр ҫак журналистика историне хатӗрлесе «Журналисты Чувашии». Ӑна 2005 ҫулта ҫак кӗнекене Россия журналистсен союзӗ пӗр книга о журналистах и журналистике ҫак номинацире пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ Российӑра. Ун хыҫҫӑн эпир малалла кайрӑмӑр, материалсем пуҫтарса хула тата район хаҫачӗсем кӑлартӑмӑр. Венера Петровна Большовӑпа эпир кӑларнӑччӗ, хатӗрленӗччӗ «Говорят и показывают Чебоксары» кӗнеке. Каярах вара ҫак материалсем пуҫтарнӑ хыҫҫӑн эпир пирӗн май пулчӗ энциклопеди кӑларма. Вӑл чи сумлӑ, пысӑк калӑпӑшлӑ ӗҫ. Ӑна та Россия журналистсен союзӗ конкурсра ҫак «Золотая полка российской журналистики» номинацире пирӗн ҫак энциклопеди пӗрремӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ҫакӑ, паллах, пире савӑнтарать, хавхалантарать малла ӗҫлеме. Антология чувашской журналистики эпир йӗркелерӗмӗр ҫак ярӑм. Халиччен пулман пул ун пек ярӑм. Унта мӗнле тӗллев пулнӑ пирӗн? Журналистикӑри, чӑваш журналистикинче чи лайӑх ӗҫсене пуҫтарса ҫакӑн пек антологисем, сборниксем кӑларасси. Пӗрремӗш сборник вӑл Ҫӗнӗ Шупашкарта ӗҫленӗ «Грани» хаҫатра Светлана Смирнован «Сто удивительных встреч» кӗнеки пулчӗ. Халӗ эпир ҫак ярӑма малла тӑсса пырасшӑн. Валерий Петрович, журналистсен союзӗнче тӑракансем пӗр-пӗринпе хутшӑнма пултараяҫҫӗ-ха. Ҫав вӑхӑтрах унта кӗменнисем, журналист профессине алла илекенсем мӗнле хутшӑнмалла? Сӑмахран, Пушкӑртра тӗрлӗ мессенджерта хӑйсен чачӗ пур, журналистсен чачӗ. Ҫакнашкал чата пирӗн Чӑваш Республикипе те эсир йӗркелеме палӑртмастӑр-и? Йывӑр япала мар чат йӗркелесси. Пирӗн чатсем пур вӗсем. Ятарласа тума пулать. Хальхи вӑхӑтра хутшӑнас тесен ун пек ыйтусем ҫуккӑ. Пирӗн журналистсен, Раҫҫей Федерацин журналистсен союзӗн сайчӗ питӗ лайӑх ӗҫлет. Тӗрлӗ ҫӗрте вӗсемпе хутшӑнма пулать пирӗн. Унта пирӗн вебинарсем ирттереҫҫӗ, тӗрлӗрен семинарсем ирттереҫҫӗ. Кам пирӗн сайта пӑхать, унта кашнинче малтан анонссем параҫ. Ҫак сайта пӑхса пыма пулать. Пирӗн мероприятисене вӑл тӳлевсӗр унта хутшӑнма пулать. Ҫӗршыв шайӗнче пирӗн Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ журналисчӗ ят пама пуҫларӗҫ. Сӑмах май каласассӑн, кунта пирӗн республикӑра ӑна пӗрремӗш Чӑваш наци телерадиокомпанине пуҫарса яракан Маргарита Владимировна Гальдфельдер илчӗ. Чӑваш Ен шайӗнче ҫакӑн евӗр хисеплӗ ят парасси пирки шухӑшламан-и Союз? 17 ҫулта президент указ, Владимир Владимирович Путин указ алӑ пусрӗ ҫак, ҫак ята хисеплӗ ята туса хурас ыйтупа. 18-мӗш ҫулта пирӗн Раҫҫей журналистсен союзӗ ҫӗр тултарнӑ ятпа ирттернӗ мероприятие пӗрремӗш журналистсене чысларӗҫ. Пирӗн республикӑра хальхи вӑхӑтра ку ыйтупа ӗҫлеҫҫӗ. Шансах тӑратӑп, ҫывӑх вӑхӑтра ҫак хисеплӗ ят пирӗн республикӑра та пулӗ. Ҫӗнӗ ҫула кӗтӗмӗр, ҫитменнине ку ҫул пирӗн паллӑ ҫул, 100 ҫул тултарать Союз. Апла пулсассӑн мӗнле плансемпе эсир ҫак ҫула хатӗрленетӗр? Плансем пысӑк. Часах пирӗн паллӑ журналист, пирӗн учитель, Вӑл журналистика факультетне йӗркелекенсенчен пӗри Иван Яковлевич Тенишев 100 ҫул тултарать январь уйӑхӗнче. Ҫак ятпа та эпир мероприятисем, тӗрлӗ мероприятисем пулӗҫ. Унсӑр пуҫне ҫак паллӑ журналистсен уявӗсене паллӑ тӑвасси, унтан ҫак издательство проекчӗсемпе малалла ӗҫлесси. Унсӑр пуҫне хальхи вӑхӑтра пирӗн эпир пуҫтаратпӑр ҫак энциклопеди, чӑваш журналистика пичет энциклопедине малалла ҫӗнетес енӗпе материалсем пуҫтаратпӑр. Эпир халӗ республикӑри журналистсенчен материалсем, район, хула хаҫачӗсенчен ҫӗнӗ материалсем кӗтетпӗр. Ҫывӑх вӑхӑтра эпир хамӑрӑн ҫак 100 ҫулхи юбилей умӗнхи плана тепӗр хут пӑхса тухса ҫӗнӗ тӗллевсем палӑртатпӑр. Кӑрлач уйӑхӗнче массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсем хӑйсен професси уявне палӑртаҫҫӗ. Журналистсемпе пичет енӗпе ӗҫлекенсем ҫак уява мӗнле кӑтартусемпе кӗтсе илеҫҫӗ? Россия пичечӗн тата Чӑваш пичечӗн уявне анлӑ паллӑ тӑватпӑр. Журналистика улшӑнса пыни те савӑнтарать. Калӑпӑр, эпир конвергентлӑ журналистика те юлашки вӑхӑтра нумай калаҫатпӑр. Ҫак конвергентлӑ журналистика мӗн вӑл? Журналистсем тӗрлӗ жанрсенче ӗҫлеҫҫӗ. Пичетре ӗҫлекенсем, калӑпӑр, вӗсем хӑйсемех хаҫат материалӗсене кӑна мар, вӗсем сайтсен материалӗсене хатӗрлесе пыраҫҫӗ. Унта сайтсем хӑйсен сайчӗсем ҫине видеоматериалсем хатӗрлеҫҫӗ. Пичет аталанса пырать республика пичечӗ. Пӗр вырӑнта тӑмасть. Ҫакӑ, паллах, пире савӑнтарать.